Мобильлӗ штабран пуҫласа 5 метрлӑ хӑпаркӑч таран. Ҫӑлавҫӑсен ҫӗнӗ техникипе правительство ҫурчӗ умӗнчи тӳремре паллашма май пулчӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗ паян иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Васкавлӑ пулӑшу памалли ҫӗнӗ автомашинӑсене йышӑнчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Пушар сӳнтерме пулӑшакан ҫак машина ҫӑлавҫӑсемшӗн чӑн-чӑн пуянлӑх. Ытти техникӑпа танлаштарсан вӑл хӑватлӑхӗпе палӑрать. Унта 8 тонна яхӑн шыв вырнаҫтарма пулать. Пушар тухсан кашни минут шутра. Ҫакӑн чухлӗ шыв вара пӗр сехете те ҫитет. Ҫӗнӗ автомашина Комсомольски районӗнчи пушар чаҫне тивӗҫӗ. Техника уҫҫине администраци пуҫлӑхне тыттарчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра республикӑра тепӗр икӗ автомашина илме палӑртнӑ. Республикӑри МЧС уйрӑмӗсене Техникӑпа халиччен те тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тивӗҫтерсе пынӑ. Тепӗр машина мӑнаҫлӑхне вара нумаях пулмасть ҫӑлавҫӑсем ӗҫре тӗрӗслерӗҫ. Вӑл шыв кӳлленсе выртакан ҫулсене те парӑнтарать. Раштав уйӑхӗнче ҫак техника пӑр айне пулнӑ машинӑна кӑларнӑ. Ҫӗнӗ машинӑсем кӳрсе килессипе йывӑрлӑхсем ҫук. Ведомствӑра кадрсем ҫитменни хумхантарать. Ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пӗрремӗш вырӑнта. 2015-мӗш ҫулта 112 тата хӑрушсӑрлӑх хула тытӑмӗсемпе ҫирӗп ӗҫлеме палӑртнӑ. Паян республикӑра 112 тытӑмра ӗҫлекен диспетчерсем инкеке лекнӗ ҫынна васкавлӑ пулӑшура ҫыхӑнтарма пултараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫак тытӑма улшӑнусем кӗртмелле. Шӑнкӑрав йышӑнакан дежурнӑй операторсен географине сарма палӑртнӑ. Ун чухне вара инкеке лекнисене чылай хӑвӑртрах пулӑшу кӳрӗҫ.